Hristos dirildi, Hristos voskres, Hristos andı. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteça adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun, hem dä Hristos dirildi, boba Pötr, hem dä çok saa olun, genä buldunuz vakıt, bakmadan sizin sıkı grafiinizä klisedä, geldiniz büün yazmaa deyni taa bir meraklı, lääzımnı hem faydalı programa herbir insan için, herbir can için. Akına dirildi, zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek dördüncü pazar için, Paskellядän sora, Evangeliya İoandan, 5-inci glava, 1-inci sıradan 15-inci sırayadan. Bir yatalak adam için, angısı koyun yıkanmak tıynanın yanında 38 yıl yatardı. Kurtarıcı, gelip İerusalimä, görüp bu adamı, yaklaştı ona da sordu: "İsteersin mi ilaçlanmaa?" O cuvap etti: "Yok bendä ölä insan, angısı kolvericiydi beni koyun yıkanmak tıynanın içinä." O zaman Kurtarıcı söleer ona: "Kalk, al yorganını da git." Da o saat bu sakat adam ilaçlandı, aldı kendi yorganını da gitti. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız tanıştırasınız bu Evangeliyadan, İoandan bizim siiredicileri, yaşayannarı hem dä musaafirleri. Buyurunuz. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, nicä sölendi, ani dördüncü pazar Paskellядän sora okunêr bizim ayoz kliselerimizdä Evangeliya apostolı evangelist İoandan, angısında annadılêr bu adam için, angısı 38 yıl yatarmış bu koyun yıkanmak tıynanın yanında, angısının adıymış Vefezda. Burada yatmış da beklärmiş, ne zaman Allahın angeli inecek bu su içinä, yılda bir sıra inärmiş angel, bulandırarmış suyu, da bu bulandırmak sudan sora girärmiş bir, kim ani ilkin girärmiş, o da kabledärmiş saalık. Burada çoyu varmışlar hertürlü hastalıklardan. Ama bu adam, nicä göreriz, ani Hristos ona sorêr: "İsteer misin sän saalık kabletmää?" Da o söleer, ani beklämeer, ani kimsey ona yardım etsin. Ama söleer, ani elbetki isteerim, ama yok ölä bir adamım, kim ani beni götürsün. Da burada gösteriler, ani bekim o savaştı da, bu 38 yılın içindä savaştı etişmää dä bu su içinä, ama hep bir etişämärdi, deyni için, nicä o kendisi söleer, ani bän etişincesinä uje başkası girer bu su içinä. Da te bölä 38 yıl yatmış burada, da bir kıpımda Allahımız ona verer saalık. Verer saalık da Evangeliya söleer, ani bu olêr cumertesi günü. Olêr cumertesi günü, o gün, açan diil lääzımmış iş yapmaa, iudey zakonnarına görä, bu günü hiç, nicä deyecez, lişniy bir adım da yapılmêêr. Ama burada alêr bu adam kendi yorganını, kendi döşeeni da gider evä. Bundan sora görerlär zakon üüredicileri, ani bu adam zakonu inkär eder, da neçin o bölä yaptı. Da bu adam söleer, ani beni kim ani ilaçladı, o bana söledi: "Al döşeeni da git evä." Da bän onu sesledim. Neçin sesledim? Deyni için o bana yardımcı oldu. O bana verdi saalık. Da sorêrlar, kim o ya? Deer, bän bilmeerim, kim o. Da geçtiynän biraz vakıt, buluşêr o klisedä genä Hristos Allahımızlan. Da Allahımız söleer ona, ani te sän şindädän te ilaçlandın, korun, da bak, ötää dooru günaa yapma. Te bölä laflarlan biter bu Evangeliya da verer bizä klisemiz ölä bir fikir, ani biz düşünelim kendi yaşamamız için, savaşalım görmää, ne halda bulunêr bizim canımız. Deyni için bileriz, ani 38 yıl, nicä sölediniz, ani yatmaa bir erdä da beklemää bir yardım da kimsey yardım etmeer, deyni için hepsinin kendi var, kendi zorları. Da bu adam bir kenttän ona yardım eder Allahımız, yapêr bu minuniyi, yapêr bu iilii bu adama. Da bu adam, nicä göreriz Evangeliyada, ani kahırlanmêêr da, ani bu kadar vakıt bulundu bu erdä. Te bölä Evangeliya, dördüncü pazarın Evangeliyası. Boba Pötr, dayanmak, bu çok eder. Şindi nicä bu Evangeliyadan annattınız, nicä okudum, ani 38 yıl, o bir büük zaman. Alma büünkü günnär dayanmak yok hiçbir dä insanda. Bu sırada bendä dä yok dayanmak. Nasıl dayanmış o zaman o adam? Vardı sabur, vardı te bu, nicä sölener rusça, терпение. Ani o inanardı, elbetki, ani gelecek onun da vakıdı, açan o da girecek bu su içinä. Ama ona lääzım olunmadı girmää su içinä, deyni için kendi Hristos ona geldi dä ona yardımcı oldu. Te bölä bizim dä yaşamamızda, kardaşlarım, kızkardaşlar, olêr ölä, ani biz kimär sıra kaçêrız ötää, bu yanı, savaşêrız hep bir kendimizä naşey da bulmaa, ama nicä gösteriler bu Evangeliyada, ani kurtulmak hem dä ilaçlanmak bir adım kadar var. Ani biz lääzım, diil lääzım çok, deyecez, усилие dä olsun bizdä, kuvet, ani büük olsun, ani etişmää ona deyni. Kimär sıra o bulunêr bizim yanımızda. Biz lääzım bilelim, ani te bu dayanmak bizdä yok. Nicä deerlär, к сожалению, azında var dayanmak, angısı var nicä dayansın büük kahırlara ya da başka işlerä. Biz hep bir bizä diimesinnär, biz çekederiz kinnenmää, biz çekederiz üfkelenmää. Da biz annamêêrız te bunu, Allah annamêêr bunu, ani neçin insan bu kadar, Hristos Allahımız, angısı vardı günahker, günah onda hiç yoktu. Da o bu kadar dayandı. Dayandı stavroza, dayandı hepsimizä, ama biz bileräk, ani biz bilä-bilä yapêrız naşey da, da genä dayanmêêrız. Dayanmêêrız, deyni için te bu yok bizdä saburluk, ani, nicä deyecez, ani sölemää, ani şükür Allahım, ani bendä bu var büünkü gündä. Bekim te bu zorlarlan sän beni getirecän kurtulmaya. Ama bizdä bölä fikir yok. Biz hep bir aarêêrız, kim kabaatlı, neçin bana Allah bunu verdi, ne bän en prostum bu dünnedä. Da te bölä fikirlär olêr insanda. Ama bu göreriz adamda, Evangeliyada, angısı gösteriler, ani 38 yıl yatmış. Belli ki, onda vardı te bu sabur, onda vardı bu терпение, ani dayanmaa, neçin bilärdi, ani Allah onu brakmayacek. Yufka bizim inanımız, onun için dä bölä olêr. Da, dooru, dooru, deyni için, deyecez ölä, ani kimdä var kaavi inan, nicä Allahımız söledi, ani siz var nicä bayırları da diiştiräsiniz bir erdän öbür tarafa. Ama bizdä yufka inan, bizdä bir şey olêr prost, biz çekederiz hep, nicä var rusça deniler, гневить Бога. Ani te Allahım, te genä verdin bana, bän ne, hem prostum bu dünnedä mi, neçin bana bu kadar zorluklar? Da insan unudêr geerisini, da çekeder hepsindä kabaatlı bulmaa Allahı. Ama kabaatlı bu hepsi işlerdä kendi adam. Kim ani yapêr bu günahları, kim götürer kendisini bölä yaşamasında, da o için Allahımız da brakêr, ani te o yaşasın, nesoy ona lääzım. Deyni için adamda var te bu serbestlik, svoboda, angısı verildi Allahtan, ani olmasın ölä, ani Allah seni nicäseydi, nicä bastırêr, ani zoruna getirer seni kurtulmaya, zoruna seni savaşêr çıkarmaa, ani annasaydı. Çıkmaa deyni kuyudan diil sade lääzım, ani te birisi saa versin sopayı da tutsun o sopayı. Ama sän dä lääzım tutunasın, da biraz da kuvetlenäsin, kalkasın. Ama burada bölä olêr, ani Allahımız bizä uzadêr elini, ama biz ona uzatmêêrız. Ama söleersin, ani te Allahımız bizä yardım etmeer. Çok sıra Allah uurêr bizim kapumıza, bizim canın kapusuna, ani biz birazcık gelelim kendimizä, ama biz gelmeeriz. Nicä annadım, boba Pötr, ani bizim günahlarımız için dä Allah verer bizä te bu hepsi dertleri, Hepsi te bu belaları. Da biz onnara dayanamêêrız. Lääzım sölemää, ani te nicä sölendi, ani öteyä dooru günah yapma, söledi Hristos Allahımız. Burada söleniler, ani diil ani Allah verer bizä dert. Allah vermeer bizä dert, o biz dertleneriz te o günahların beterinä. Ani yaptıynan bir prost iş, nicä bilersiniz mi, bän vardır bekim söledim dä, adam gidärkän yolcasına basmış bir enser üstünä. Kim kabaatlı, kimi koymaa kabaatlı bunda? Elbetki, adam, ani kim, ani açmamış gözlerini, bakmamış uz yola, ani hep bir bakêr bir başka taraflara. Ama burada çekedecek sölemää, ani te o, kim ani sıbıttı, o kabaatlı. Te burada da hep ölä Allahımızda yok kabaat, ani biz açmêêrız gözlerimizi, açan biz yaşêêrız bu dünnedä. Deyni için çok işlär bizim önümüzä çıkêr, ama nesoy biz ona, как мы относимся к этому, nicä buna deyni. Yaklaşêrız biz. Da, nicä yaklaşêrız bu işlerä. Da pek очень жаль, nicä söleyecez, ani insan bunu görmeer da annamêêr, ani kimär sıra, diil her kerä. Biz lääzım bunu da söleyelim, ani var ii insannar da, angısınnar çekerlär çok, var hastalıkları, var belaları. Da o için çoyu insanda te bu var fikir, ani Allahım, savaşêrım bunu da yapmaa, onu da yapmaa, ya da başkası görmüş bir taraftan da deer, Allahım, bu kadar bu adam islää, da sän ona verdin bu hastalıı. Neçin? Da burada lääzım bilmää, ani te burada Allahımız genä vermeer bu hastalıı, ama hastalandı o adam o iş için, ani biz yandakıları, angısına günah yapêrız, ani biz baarlem birazcık fikirlenelim, te o adamı görärkän, onun yaşamasını, ani o çeker bu hastalıı, ama genä gücendirmeer Allahı, var sabur, var onda te bu dayanmak, da, nicä deyecez, korkmêêr bu işlerdän, da bizä Allahımız gösterer onun yaşamasınnan, nesoy biz dä lääzım yaşayalım. Saa olun, ani bu kadar derindän annadêrsınız. Nicä dooru, boba Pötr, annamaa dördüncü pazarın Paskelliyädän sora Evangeliyasını, İoandan 5-inci glavasını 1-inci sıradan 15-inci sırayadan, açan Allah ilaçladı bu 38 yaşında adamı, dedi ona: "Kalk da git, al kendi döşeeni", dedi, "yapma öteyä dooru günah". Bu adam için bişey taa yazılı mı? Bän büün bulmadım. Nicä onun yaşaması ileri dooru kuruldu bu adamın? Bän varınca, nicä deerlär, могу ошибиться, ama tutêrım aklımda, ani ayoz bobalar söleerlär, ani bu adam, angısını burada ilaçladılar, öteyä dooru yaşaması nesoy gitti, yazılmêêr ölä pek, ani açıktan naşey oldu onunnan, nereyi o gitti, nesoy yaşaması oldu. Ama burada taa bir fikir dä, nicä sölediniz, ani açıklamaa Evangeliyi, burada taa bir fikir var, ani cumartesi günü için, angısında bizim Saabimiz hem Allahımız nicä taa bir kerä verer bizä ölä bir fikir, ani cumartesi verildi insana deyni, ama diil başka türlü, diil adam cumartesinä deyni. Deyni için çıfıtların zakonnarına görä ölä vardı, ani bu günü diil lääzım ne iş yapmaa, ne kendi malını doyurmaa, ili taa naşey da çok, çok işleri, ani diil lääzımdı yapmaa. Da Hristos Allahımız, te ne kadar da açacez Evangeliyi, ne kadar da O yapmış te bu büük minunyaları, büük işleri, O her kerä savaşêr yapmaa onnarı o günneri, o günü, te o büük gündä, ani deniler cumartesi. Neçin? Ani göstermää, ani o kadar bu, deyecez, halk olduydu sert kendi canında, ani yapmardı iilik tä bu gündä. Da te bu prosto. Ani Allahımız verdi, ani bu günü vermää Allaha, gelmää, deyecez, kliseyä mi, sinagogaya, te onnarın erlerindä dua etmää, nicä söleniler, ani edinci gün Allaha deyni. Ölä o zaman edinci gün cumartesiydi. Da bu üzerä lääzımdı vermää Allaha, ama nicä vermää Allaha? Onnar o kadar sert oldular, ani görmärdilär, ani yaptıynan bir iilik, o sän onnan, nicä deyecez, служишь Богу, ani izmet edersin Allaha. Ama onnar bunda da inkär edärdilär. Deerdilär, ani diil lääzım bişey yapmaa. Da Hristos Allahımız o için dä savaşardı onnarı doorutmaa dooru yola. Ani te cumaertesi günü var nicä yapmaa bir iilik. Bakmayarak, ani o büük bilä gündä, ani siz onu lääzım veräsiniz Allaha, ama yaparkana bir iilik bir adama, siz yapêrsınız onu Allaha deyni. Deyni için bileriz, ani Evangeliyada ölä dä yazêr, ani Sabi Allahımız açan gelecek bitkinci günü, o soracek: doyurdunuz mu? Su verdiniz mi? Verdiniz mi bir ruba kimäsä, giindirdiniz mi? Hepsicini te bunnarı, nicä elementar işleri, angısını lääzım yapsın herbir insan, yaptık mı biz onnarı? Ama biz çekedärseydik sölemää: Allahım, var nicä dä yapayım, ama o günü cumaertesiydi. Te bu yok adama оправдание, ani для доброго дела, nicä deyecez, ii işä deyni, yok ограничение, ani te büün yortu, ili taa naşsaydı. Bu üzerä var, kimär sıra popazlar ölä dä söleerlär, ani çaardıysaydı senin kardaşın bir büük bir işi dä yapmaa bir yortuda, git tä yardım et. Git tä yardım et, deyni için o da olacek bir Allaha izmet, ani ona büünkü gündä o lääzımdı. Sora bekim sän ona annadacan, ani te bu gündä diil islää işlemää, ani te lääzım gitmää kliseyä, ama nicä bileriz, ani ilk erdä lääzım olsun Allah, biz yaptıysaydık Allahın işini, geldiysek kliseyä, dua ettiysek, da sora lääzım yapalım bir ii dä iş, bir yardım kimäsaydı. O yortuda gidärseydin, büük yortuda deyecez, kardaşına yardım etmää, yardım edersin, o sayılmêêr mı günah? Biz göreriz, ani te Hristos Allahımız verer izin bu 38 yıl yatana bölä büük gündä, ama sölemää, demää taa bir kerä, ani cumaertesi o bir büük gündü çıfıtların arasında, da Hristos söleer, ani te al te döşeeni da git evä. A gitmää evä, o pek çok vardı adım, a orada vardı bu cumaertesi günü ne kadar adım da lääzımdı yapmaa. Da Hristos Allahımız söleer, ani te bu, açan bir iilik yapêrsın, buna deyni diil lääzım olsun gün, ani ayırmaa gün. Te büünkü gündä geldiyseydi o sendän naşsaydı istemää, sormaa, bir yardım sendän istemää, sän onu lääzım yapasın. Yapasın neçin? Neçin bekim te bu moment, deyecez, bu kıpım, kendi Allah yaklaştı sana sormaa deyni bir yardım. Neçin Allahımız söleer, ani yapmadıysanız onnara, yapmadınız bana da. Da te bunu lääzım tutalım aklımızda. Elbetki, ani bizim insannar, hepsimiz, taa çoyumuz, deyecez, ortodoks, pravoslav hristiannarı, angılarımız tutêrız hepsi yortuları, bileriz, angı günü var büük yortular, angısında taa bekim küçük yortular. Da insan savaşêr, ani pek büük yortularda yapmamaa işleri. Ama arada-sırada geldiysä dä, ani pek sıkı-sıkı bir iş, ani lääzım yapmaa bu günü, bana kalsa, ani bu günü var nicä yardıma gitmää, da bu adamın işini bitirmää, da onun da olsun içi, canı dolu, ani te beni inkär etmedilär. Benim yanımda oldular bu günü, bana yardımcı oldular. Besbelli, bu adam da, angısı 38 yıl yatalakta bu tıynanın yanında, sanêrım, ani günah ileri dooru yapmadı, deyni pek bir uzun zaman o hastaydı. Bän ölä bulêrım. İsteerim urgulamaa, ani bu yatalak adamdan kaarä, angısı, taa bir sıra söleyecez, 38 yıl yattı İerusalimdä, koyun yıkanmak tıynanın yanında, vardılar taa çok başka hastalar da. Görmäz insannar, sakatlar, topallar, pek zaabun, fukaarä insannar, angıları beklärdilär tıynanın içinä girmää, yıkanmaa da ilaçlanmaa. Dooru sölediniz. Burada bölä dä çeketiler Evangeliya, ani bu tıynanın yanında bulunardı çok hasta insannar. Hepsi aarardı kendisinä ilaç, hepsi savaşardı, ani el girmää bu su içinä. Ama nicä uje sölediydik, ani girärdi te o, angısı ilk etiştirärdi, o da saalık kabledärdi. Ama lääzım bilelim, ani büünkü gündä te bu, nicä sölediydik taa ileri dä, hastalıklar var çoyu, angısınnar çekilerlär bizim günahlarımızdan. Ama lääzım sölemää, ani bunnardan var nicä birazcık silkinmää, kurtulmaa bunnardan. Nicä? Biz lääzım getirelim pişmannık Allaha. Allahın önündä savaşalım kendi günahlarımız için, neçin yok bir dä adam bu dünnedä, kim ani günah yapmêêr. Bir günahkär, o bizim, bir günahsız, o bizim Allahımız. Kalanı hepsindä var günah, angımız burada yaşêêrız bu dünnedä. Da o için lääzım savaşalım, pişmannık getirelim Allaha. Da deyecez, bu, nicä o zaman yılda bir sıra sade olarmış te bu iş, a bizdä olêr her gün. Deyecez, bu iş, bu büük bir minuniya olêr her gün bizim ayoz kilselerimizdä olêr liturgiyalar, ne zaman veriler komka hepsi insana. Bizim var hepsimiz kolayımız, ani oruç tutalım, gelelim kliseyä, späädä olalım Allahın önündä. Sora da alalım bu komkayı, angısı var te o живой источник, ani bir diri sızıntı, angısını bizä verdi Allahımız, kendi güüdesini, kendi kanını bizä deyni. Da te bundan, nicä söleniler molitvada, ani во оставление грехов. Ani bizim braldıynan te bu bizim günahlarımız, biz komka alarkana, elbetki, inanêrız, ani Allahımız da verecek bizä saalık. Bundan da inanêrız, ani bizdä dä olmayacek te o büük dertlär, ani biz çekelim deyni bu yaşamakta. Çünkü komka bu Allahın güüdesi hem dä kanı. Da. O kadar büük kuvet bizim Kurtarıcımızda, angısı pek çok şaşılacek işleri yaptı hem dä yapêr büünkü günnerdä, hem dä angısı söleer: siz düşününcä, ne sizä lääzım, bän şindän sora bilerim. İisus Hristos maasuz bu adama yaklaştı, angısı 38 yıl yatalaktı. Suyun yanında bulunup bu kadar yıl girämäzdi suya da ilaçlanamazdı. Neçin sanki boba Pötr maasuz bu adama yaklaştı İisus Hristos, ama diil bir başka adama? Bilersiniz mi, nicä söleerlär, ani bizim Allahımız var, deyecäm rusça, сердцеведец. Kim o сердцеведец? O te o, ani biler hepsi insanın ne var canında bulunêr onun. Nesoy onun var istedikleri, nesoy onun var duaları. Yaklaştı bu adama maasuz, deyni için bilärdi, kim o adam. Ona kimsey annatmadı, ama o bilärdi, deyni için görärdi onun, te bu, ani o isteer, isteer hem inanêr da buna. Hem inanêr da buna. Deyni için inanmadıynan, yokkana inan, te büünkü Evangeliyada gelmää deyni sizä, büün oldu liturgiya, da Hristos Allahımız, söleniler, ani kendi kasabasında, neredän o çıktı, çoyu ona maana bulardılar. Ani o nasaat edi. Da ona sölärdilär, bu diil mi İosifin çocuu, angısı te bu taftaylan işleer, plotnik? Diil mi onun anası Mariya hem onun kardaşları, söleer adlarını, hem onun kızkardaşları, angısına bizimnän barabar burada bulunêrlar. Da Hristos Allahımız söleer, ani yok ölä bir er, neredä olmasın hatır, neredä yok hatır, te, kim ani yapêr te bu minuniyaları, nicä kendi erindä. Sade kendi erindä insanı var nicä saymasınnar. Te Hristosu da kendi erindä pek saymardılar. Da orada da o yapmadı te bu çudaları, minuniyaları. Neçin yapmadı? Neçin onnarda yoktu inan. Onnar inanmardılar Allaha. A te burada vardı inan. O gördü bu adamın canını, o gördü, ani o isteer, ani bu kadar yıl, 38 yıl yatmaa, bana kalsa, ani burada vardı dua da, burada vardı istemäk tä, burada vardı inan da. Ani Allah hep o kadar yardımcı olacek. Bizim yaşamamızda nicä olêr, ani bir yıl ilaçlandık, yok fayda, ikinci yıl ilaçlandık, yok fayda, üçüncü genä yok. Da sora koyêrız ellerimizi dä, naşey olarsa da olacek, ötää dooru bişey yapmayacam. Da te bu yok inan insanda, ama açan var kana inan, Allahımız da geler da yardımcı olêr. Bezbelli, bu 38 yılın içindä adam pişman da oldu. O aktardı kendi yaşamasını, nesoy geçirdi. O da geldi ölä bir fikirä, ani kurtarıcıdan kaarä o kimseydän ilaç bulmayacek da, onun için dä bezbelli onu bennä etti. İisus Hristos açan geldi İerusalimä da gördü onu otuynan yanında. Bu pek büük iş, baba Pötr. Bän sanêrım, ani bu kiyatlarda ne yazılı, insannarın fikiri yok nasıl kaplasın. Dooru söleersiniz. Biz lääzım savaşalım, her kerä, nicä var çoyu ayoz bobalar da, var başka insannar da söleerlär. Bu kiyadı biz lääzım her kerä tutalım önümüzdä, her kerä okuyalım, her kerä savaşalım. Bu kiyattan, angısının var adı Bibliya, Evangeliya, ondan hep bir çıkarmaa te o eni işleri. Deyni her kerä okarkan, te biz okuduysaydık bütünnä Bibliyayı da, var nicä bişey annamayalım, ama ertesi sıra genä çekettiyseydik okumaa, açılacek hep eni-eni işlär. Deyni o var bir sızıntı, angısından akêr diil bir türlü su, deyecez, nicä akan su. Şindi aktı bir, sora taa, taa, taa da insanın canına hep bir damnêr eni-eni işlär, angısılar açılêrlar Evangeliyada hem Bibliyada. Nicä Bibliya bir, ama inan bindän zeedä. Dooru söleersiniz, inan çok türlü var, ama biz lääzım annayalım, ani var, deyecez, kiyat, angısına lääzım biz gelelim, okuyalım. Var ayoz bobalar, angısılar bizä annadêrlar, nesoy var nicä taa dooru annamaa bu işleri, o var предание церкви. Da biri-birindän onu diil lääzım atmaa. Var Pisание, var предание, onnarı lääzım bölä gitmää bir yoldan. Kilise kiyatların yazılarına görä, Allah var nasıl ölüyü dä diriltsin. Biz bileriz, ani Allahımız diriltti dä ölülerdän, dört günnüktä ölüyü diriltti, bir uşaa da anasında, ani bir vardı çocuu, hep diriltti. Çok türlü minunyaları yaptı Allahımız. Neçin? Deyni onda var bu kuvet yapmaa bunnarı deyni. Da hepsimizä verer genä taa bir fikir, ani o olarak Allah, o bizä var nicä hepsicini versin, ama bizim tarafımızdan da lääzım olsun inan. Çünkü bizim Din Ruhu programası yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız bizim Gagauziyanın yaşayannarına, insannarına, musaafirlerinä, nesoy nasaatlan. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, okuyarak bu pazarın Evangeliyasını savaşalım kaavileştirmää kendi inanımızı. Ani inan olsun ilk erdä, kalan iş olacek kendi erindä. Neçin, açan biz ilk erä koyêrız Allahımızı, kalan işlär erleşerlär kendi erlerindä dä biz hiç esap almêêrız da, ani onnar hepsicii geçerlär, hepsicii islää. Allah yardımcı olsun sizä, Allahın yardımınnan geçsin bizim yortularımız. Божьей помощи. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.